Hebre 11, daw kaji 1 kaw nga yang, Hebre laika ga shara gaw, makam masham hte seng na shi, Chyum laika gaw shi lachyum hpyan da ai, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, Karai n mu shi ai i arai ni a lam hpe tau chye tawn ai hpe makam ngu ai re, nga na Hebre laika ga shara gaw dai hku lachyum hpyan da ai. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai, i Karai n mu shi ai, n byin shi ai arai ni a lam hpe tau nna mu kau ai, dai hpe makam ngu ai. N byin shi ai ngu ai, ga shadawn tsun ga, shi ga shadawn law law jaw ai kaw na Abraham, Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai, na lamu de mada yu shagan, na amyu matu dai hku law na, rai timung, kasha gaw langai mung n lu ai, rai timung, Abraham dai hpe mu na si mawa ai. Dai ni, nang gaw dung nga ai anhte ni, dai ni Abraham hpe Karai Kasang tsun ai ga, lamu na shagan zawn, na amyu matu law na nga yang, dai ni anhte Israela ningnan ni re i, anhte a amyu matu i kamsham ai hpung sha dai ni lata daw hti n lu mat ai gaw du ai re. Ndai ni mahkra gaw nawku hpung ngu ni Abraham hpe jaw ai ga sadi ni dik tup ai sha rai nga ai. Ndai gaw Hebre laika kaw na mada mu lu ai makam hte seng ai re. Yang gaw dai na gaw ngai gaw Yawhan a i kabu gara shiga laika hte Yawhan a shagun laika kaw na i mu mada lu ai makam hte seng ai hpe jawm woi hkaja mayu hku re. Yang gaw, ndai Yawhan a kabu gara shiga laika gaw, i ndai makam hte seng ai gaw, i shana major theme langai mi re hpe mada mu lu ai. Ai, ndai makam hte i Karai Kasang kaw kam na ngu ai, kam hpa ai ngu ai. Ndai gaw Yawhan, ndai ya, ndai semester kaw ngai gaw Yawhan hkaja i. Yang gaw Yawhan kaw gaw ndai makam ngu ai shaloi gaw, ndai noun form i, ndai faith ngu ai hpe n lang ai sha, belief ngu ai, kam ai ngu ai ga si hpe mahtang madung lang mat ai ni hpe mada mu lu ai. Yang gaw, ndai Yawhan a kabu gara shiga hpe wa yu ai shaloi, kam ai ngu ai ndai gaw, shi a na i ndai yaw shada lam kaba langai mi hku na ndai laika hpe ka da sai ngu hpe mung anhte mada mu lu ai hku re. Yang gaw, dai na na mungga hpe gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 4, daw kaji 46 kaw na 53, dai kaw na ngai ja chyum ga hku na gaw, daw kaba 4, daw kaji 50 na jahtum daw hpe sha ngai la da i, rai timung, ndai mahkra hti yang she grau kaja hpe mada mu lu ai, ngai dai hpe hti mu a na re. Yang gaw, Chyum mungga hte garai n shang shi yang, Yawhan a laika hpe ngai kachyi mi chye na hkra sa lang dan mayu ai. Yang gaw, Yawhan gaw shi a kabu gara shiga laika hpe hpang ai hte, kalang lata, ndai, dai ten na i, ndai laika ka ai aten na, Greek ni grai n-gun ja ai ten na, Greek ni grai chye na, logos ngu ai i, mungga ngu ai hte shi hpang mu wa. Rai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika hta, Yesu Hkristu gaw Mari hte Yawsep kaw na n hpang wa ai. Ndai hpe anhte hkawn ra. Yawhan a kabu gara shiga laika hta, Yesu Hkristu gaw kalang lata Karai Kasang hte ating tawk matut wa. Rai gaw, Luka a kabu gara shiga laika hta gaw, Yesu Hkristu hpe gaw, Adam yan Ewa kaw na gawn da ai rai nga. Rai gaw, Luka a kabu gara shiga laika gaw hkap hti na mungkan ting hpe yaw shada ai majaw, shi a na Yesu hpe shi, ndai Adam yan Ewa, nambat langai hpan da ai Adam yan Ewa kaw na shi gawn jahkrat dan da ai. Mahte a kabu gara shiga laika bai rai gaw, Yesu Hkristu hpe Abraham a i, Abraham hte Dawi a kasha, Mari yan Yawsep a kasha hku na gawn ma wa. Ndai gaw Yuda ni a matu yaw shada laika ma wa. Rai timung, ndai Yawhan a kabu gara shiga laika gaw, Yesu Hkristu hpe Mari hte Marhta kaw na n hpang ai. Shi gaw kalang lata logos, mungga ngu na kalang lata hpang ai hte i, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 3, kalang lata dai mungga gaw Karai Kasang re, Karai Kasang hte rau rai nga ai, Karai Kasang hte arau re, Karai Kasang nan re, shi n lawm ai mungkan kaw n byin wa ai, hpa nan n nga ai, i mahkra shi lata, shi amu, ndai hte hpang ma wa ai. Dai majaw Yawhan a kabu gara shiga laika hpe hkaja lu grai sung ai i, shi gaw Karai Kasang hpe shinggyim masha hte matut ai sha, kalang lata Karai Kasang hte matut ai, dai Karai Kasang a kasha rai nga ai dai mungga gaw shinggyim hkum shan dagraw na, anhte lapran kaw nga ai nga na, daw kaba 1 daw kaji 14 gaw dai hku hpang nna, Karai Kasang hpe dai hku shachyen ma wa, Yesu hpe dai hku shachyen ma wa, Yawhan a kabu gara shiga laika re. Shi a na kabu gara shiga laika ndai hpe hkaja yang i, ndai anhte kahti galai hti gaw lawm ai i, tengman ai tsabyi ru. Tengman ai tsabyi ru ngu gaw noi nga na i, matut nga na, mahkai nga na i, ndai matut mahkai na lam. Dai majaw Yawhan a kabu gara shiga laika hta matut mahkai ai ngu ndai relationship with God i, Karai Kasang hte matut mahkai ai ngu ai ndai ma kri madung langai mi hku na, madung yaw shada lam kaba langai mi rai ma wa hpe mada mu lu ai. Dai na anhte gaw makam hte seng ai hpe anhte n-gun dat sa mu wa ga, ngai ja chyum ga hpe hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4 re ai, daw kaji 46 kaw na 53 du hkra hti mu na i, kang woi sha hti mu na re. Ndai gaw shi mabyin re majaw, ndai hti na, ndai hpe ngai sang lang ai hte pyi naw mungga gaw tsawmra mi chye na mai. Dai majaw shi gaw ntsin hpe tsabyi shatai ai shara, Galile mung na Hkana kahtawng de bai sa du ai. Shaloi e, Kaperna-um mare na du langai mi a shadang sha gaw machyi nga lu ai. Yesu gaw Yuda mung na Galile mung de du wa ai hpe dai du wa na wu yang, shi Yesu hpang de sa nna, shi a kasha hpe yu wa shamai ya na hpyi wu ai. Shi gaw si wa magang nga ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw, "Nanhte lamik kumla hte mauhpa amu n mu myit yang gaw, nanhte hpa mung n kam n sham myit dai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai du wa chyawm gaw, "Madu e, ngai sha grai n si yang, yu wa ga law," ngu nna hpyi wu ai. Yesu gaw, "Wa nu, na nsha gaw bran salit dai," ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai du wa gaw Yesu tsun ai ga hpe kam let wa mat ai. Shing rai, shi wa nga yang, shi a mayam ni shi hpe sa tau nna, kasha bran sai lam tsun dan mu ai. Dai majaw, machyi bran ai aten ahkying san wu yang, shanhte gaw mani ahkying 7 e hkum kahtet ai gaw kawp mat sai, ngu nna htan mu ai. Dai rai nna, dai ahkying gaw, "Na nsha bran salit dai," ngu nna Yesu shi hpe tsun ai ahkying nan rai nga ai hpe kawa chye wu ai rai nna, shi hkum nan hte shi a nta masha yawng hte gaw kamsham mat ma ai, ngu ai mabyin re. Rai yang, ndai mabyin i hti ai hte pyi anhte asan sha nga chye na lu ai. Yesu Hkristu gaw i ndai Yuda mung de sasana sa ai, dai gaw shi n mai ai, bai nhtang wa Galile. Ndai Galile gu gaw shi nambat langai, i ndai Hkana mare na hkungran poi gaw tsabyi yam kru hpe, i tsabyi shatai ai, hka bang na tsabyi shatai ai, ndai namik kumla kaba galaw ai. Dai hpang e shi sasana, ndai gaw, ndai ashe, ndai Yawhan gaw kaga n matsing da she re, tim laika hku na gaw namik kumla law law galaw ai lam nga ka bang ma wa i, ating namik kumla law law gaw kaga gaw shi matsing da lam gaw n nga ma dai i, Hkana mare na hkungran poi hpe galaw ai, sasana magam bai shachyen na Yuda de bai i, ndai Galile mung de bai wa. Rai yang, ya ndai mabyin byin ai gaw, Kaperna-um mare kaw na i, mung up du gyi langai mi a kasha shadang sha wa i, shi a kasha shadang sha machyi ndai mabyin hte wa bung ai. Rai yang gaw, Kaperna-um mare hte ya Yesu tsabyi shatai ai i, tsabyi hka hpe tsabyi shatai ai, ndai Hkana mare ngu gaw Galile ginwang na sha re. Kaperna-um hte Hkana gaw deng 18 hte deng 20 ram sha sa na i, lam hkawm ga nga yang lani sat ram gaw rai sa ma nga i, lani sat ram gaw hkawm ra sa ma nga, la kaba langai mi. Ndai ram sa na. Rai yang ndai mabyin gaw, ndai du wa na kasha la kasha gaw machyi ai. Machyi ai shaloi, ndai du wa gaw, shi kasha machyi ai shaloi, shi na myit hta shi kam ai langai mi nga ai. Dai gaw, Yesu gaw shamai ya lu nhten, ngu ai re. Yesu shamai ya lu nhten. Hpa majaw nga yang, hka yam kru hpe pyi naw, grai mu ai tsabyi ajet lu shatai ai wa re. Shi ndai ni re, shi ndai kraw kata na kam ai n rai she i. Hpa majaw nga yang, daw kaji 53 jahtum hti ai gaw i, ndai shi hte shi nta masha ni mahkra Yesu hpe kam mat ma ai nga ai ga yan langai mi lawm ai majaw, ndai shawng na mabyin hpe wa yu ai shaloi gaw, shi hta, shi kasha hpe Yesu mauhpa shamai ya lu nhten ngu ai, ndai sha she naw nga ai. Rai tim, ndai makam kachyi sha re ai hte, shi Yesu hpang de sa. Yesu hpang de sa na, shi hpa baw sa tsun ai i nga, shi myit mada ai, shi mayu ai gaw, Yesu hpe gade n tsan ai i, deng 18 hte shi 20 lapran sha tsan ai re majaw, Yesu hpe mahtang woi wa nna, shi myi npu, shi nta masha ni, mare masha ni yawng a man e, ndai ma hpe shamai na hpe shi yaw shada wa ai re. Dai majaw, daw kaji 47 ni, 49 ni, daw kaji i, ndai 49 hkan e ma lawm, dai 49 gaw ma lawm ai i, Madu e i, nye kasha i, grai machyi ai i, yu wa na sa, shamai ya rit nga na, shi hpyi ma wa ai ga ni hpe anhte mada mu lu ai. Shi a makam n daram rawng ai. Yesu shamai ya lu nhten. Yesu shamai ya lu na re, ndai wa mauhpa galaw lu ai wa re, kadai re ngu ai hta, mauhpa galaw lu ai wa re. Dai majaw, shi kasha si machyi chyi ai hpe mung shamai ya lu na re, ngu ai ndai makam hte shi sa mat ai. Yesu hpe shi sa hpyi ai. Dai gaw Yesu pyi naw, ndai wa na kraw kata na mabyin hpe, masin hpe shi chye ai majaw, daw kaji 49 gaw tsun ai i, dai du wa, chyawm gaw, daw kaji 48 gaw, dai re ai majaw Yesu gaw, nanhte lamik kumla hte mauhpa amu n mu myit yang gaw, nanhte hpa mung n kam n sham myit dai, nga na pawt ai i, daru ai. Shi na kraw kata na hpe mu ai. Shi na kraw kata na hpe Yesu lu hti ai. Yesu hpe woi nna masha law law a man e shi myi npu gaw mauhpa namik kumla hte shamai na ra ai, dai hpe myit mada let hpyi ai re ai. Rai timung, Yesu dai hku n galaw ai. Yesu gaw ga hkaw mi tsun dat ai. I daw kaji 50 na, 50 gaw, wa nu da, na nsha gaw bran salit dai nga. Ga yan mi, ga yan mi sha re, wa nu. I ndai imperative rai nga, command rai nga, i wa nu, na nsha gaw bran salit dai. Ndai ga na ai hte, Yesu tsun ai ga hpe kam let wa mat ai nga hpe mu lu ai. Ndai ga hpe sha magra la na nhtang wa ai. Nhtang wa na nta du wa mahka gaw, mayam ni wa tau la shaloi she, ma mai sai lam chye lu ai. Galoi mai mat ai rai, mani hkying 7 kaw mai ai, nga yang shi kalang lata dum ai, Yesu dai ga tsun ai ten rai nga ai. Ndai mabyin re, dai hpang e she, i, shi hte nta masha mahkra kam mat ai ngu hpe mu lu ai. Rai nna, ndai mabyin gaw, Yawhan gaw anhte hpe makam hte seng na hpa baw tsun dan ai. Ndai du wa gaw, ndai mung up du wa i, ndai du wa gaw, mi shi gaw rawng ai gaw, makam pyi n rai shi ai, shi chye dat ai sha re, shi machye machyang hte kam ai, Yesu ngu ai wa mai galaw ai. Ndai hte shi sa mat ai re, ndai makam hte shi hkawm mat ai re. Ndai makam hte shi hkawm ai, Yesu hpe myi man jaw mu ai, namik kumla madun rit ngu sa hpyi ai. Tim Yesu jaw ai namik kumla n re, tim hpa baw jaw a ta, ga langai mi jaw ai. Wa nu da, na nsha bran sai, dai hpe kam let nhtang wa mat ai, lani sat sa ra sha, shi kasha bran ai. Yawhan hpa baw hpe tsun nga a ta? Ndai mabyin kaw na du wa gaw, kachyi sha re ai makam hte shi hpang ai re. Ndai kachyi sha re ai makam, shi kraw kata na pyi n rai shi, galaw lu na re, ngu ai, ndai hte Yesu kaw sa re. Rai tim, kaning re ai makam hte rai timung, Yesu kaw sa u. Anhte hpe mungga tsun dan nga. Kaning re ai makam, kate sha re hte tim nang Yesu hpang de sa na sha ahkyak ai. Yesu hkap nna majoi n kabai kau da ai, hkap la ai, sawn ya ai. Yesu hkap manu shadan la ai. Rai tim, shi ra ai hku na namik kumla gaw n madun ai. Shi myi npu gaw n madun ai. Rai tim, dai ni anhte ni bai ring gaw, namik kumla mu yang she kam ai ni mung sumpum mi naw re ai. Namik kumla hpyi ai ni mung sumpum mi naw re ai. Ndai Chyum laika gaw dai hku n sharin ai, Yawhan dai hpe n tsun ai. Namik kumla mu na kam ai hpe Yesu n ra ai. Dai majaw, shi jahtum ai Yawhan 16 daw ba 20 ram gaw, Htawma shi hkrung rawt mat ai shaloi, Htawma hpa baw tsun ai, nye layung hte nan da, dai Madu a hpri hkang, dai Madu a garep hpe lata hte n anyaw lu yang gaw, ngai n kam ai, nga gaw Htawma re. Dai majaw Yesu gaw Htawma hte sa loi, Htawma e, na layung hte nan, nye a hpri singdi hku ni, nye a garep nra sa, i manaw u, nga shaloi he, dai gaw, "You are my Lord and my Savior," nga na yin la ma wa ga i. Dai gaw Yesu tsun ai. Myi hte mu nna kam ai makam hta, myi hte mada mu lu ai sha kam ai makam gaw grau nga ai, nga ma, dai kaw nan Yesu tsun ai ga, dai kaw mung mu lu ai re. Nang gaw, Yesu dai hpe, Yawhan ma dai hpe tsun ai. Dai ni anhte kadai ma Yesu hpe mu ai ni n re. Rai tim, anhte a makam gaw, gara de woi lahkam nga ai, ngu ai daw hpe, dai na ngai gaw, woi myit mayu ai ga re ai. Du wa gaw, shi hta rawng ai makam pyi naw gaw n rai shi ai, chye let hkap la ma wa ai lam sha re, kachyi sha re re, kachyi sha re ai hte Yesu kaw sa re, shi myit mada ai chyawm me gaw n byin ai, ga langai mi shi magra lu ai, Yesu kaw na ga hkaw mi shi pru ai, wa nu, na kasha bran sai, ndai hpe kam let nhtang wa ai, nhtang wa ai shaloi she kasha bran ai, namik kumla gaw hpang e she hkan nang ai, ngu hpe anhte chye na ga. Ndai mabyin hku na, Yawhan tsun dan ai hku na, anhte makam hte hpang ra ai. Kaning re ai makam hte rai tim Yesu kaw sa na ahkyak nga ai. Prat a laru. Dai ni anhte gaw America kaw nga yang shahtam, mungkan lam hte hparan na grai sagu ai. Lama mi byin sai klik nga hte anhte kalang ta gumhpraw myit ai, jinghku myit ai, kalang lata hpa baw myit ai, hpa baw myit ai, hpa baw myit ai, mungkan lam shawng langai hpang langai, i myit jahkrat ma wa. Hpang e she kyu hpyi na gaw hpang lam rai nga. Yawhan gaw dai n re, Yawhan gaw, nang kaning re ai makam hte rai timung, kaning re ai lam hte rai timung, yak hkak na mi, cry for help. Nang karum hpyi na matu, i myit sha sha naw san di tsun ai kaw mung lawm ai i. Kangaroo ni marawn ai nga gaw, i sha help, help nga woi marawn hkra ni. Nang kaning re ai hte rai timung, Madu kaw nang, kaning re ai makam hte ting shani sa na, nambat langai ahkyak ai. Kachyi sha mi rai rai, Karai Kasang gaw ndai hpe hkap la nga ai, ngu hpe mada mu lu ai. Dai hpang e she namik kumla gaw hkan nang ai re. Dai hpang e she kasha mai mat ai re. Dai aten kaw nan mai ai hpe, dai kaw mu ai. Dai kaw na she shi hte nta masha mahkra hte galai shai mawa ai ngu ai daw hpe anhte mada mu lu ai. Ndai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika kaw na mada mu lu ai, i, makam hte shawng lam de woi lahkam mat ai. Mung madu langai mi a makam gaw shi a shawng lam de, i, myi nnan e sape n re kaw na, sape majing tai ai de woi lahkam mawa ai. Makam a hkrun lam hpe nang gaw anhte ni mu mada lu ai re law. Yang gaw, anhte matut nna ngai lam langai mi hpe naw, i, ndai makam hte seng ai kaw na, Yawhan a, i, shagun dat ai laika kaw na langai hpe ma matut na naw woi myit mayu hku re. Yang gaw, ndai Yawhan kabu gara shiga laika ma, Yawhan shagun laika langai lahkawng masum ma, shingran laika ma hpe gaw, anhte Chyum laika i ningbaw, moi na i anhte kaji kawoi ni gaw, ndai Yesu a sape Yawhan nan ka ai hku i, dai hku na hkap la wa i, dai ni Chyum laika mu nu sara ni mung gaw hkap la ai i, ndai Yawhan na kabu gara shiga laika ma langai lahkawng masum shagun ai Yawhan ma shanhte gaw ndai laika hkrang i, ndai grammar hku na nga yang grai bung ai i, grai bung ai, masa ni grai bung ai majaw, ndai gaw laika ka sara langai sha re ai, ngu hpe gaw shanhte hkap la ma ai. Rai timung, Yesu a sape rai n rai hpe gaw, dai ni gaw i grai tara hkat mat sai, ngu hpe anhte mada mu lu ai. Rai yang, Yawhan a shagun dat ai laika kaw na daw kaba, Yawhan a shagun dat ai laika langai re, 1 Yawhan kaw na daw kaba 5, ngai kaji sha la na i, daw kaji 13, 14, 15 hpe ngai kaji mi la na matut na ndai mungga hpe ngai matut na n-gun jaw mayu ai. Yawhan, 1 Yawhan, daw kaba 5, daw kaji 13, 14, 15 hpe hti na nngai. Karai Kasang a amying ningsang hpe kamsham ai ni, nanhte gaw n htum n wai asak lu la manit dai, nanhte chye lu myit ga, ndai lam hte ngai nanhte hpe ka dat masade ai. Karai Kasang a myit ai hku hte maren, nanhte lama ma hpyi ga yang gaw, shi nanhte hpe madat mara na ra ai, nga nna dai gaw shi a man e anhte a myit sharawng ai lam rai nga ai. Anhte a hpyi mahpyi hpe shi madat mara nga ai. Anhte chye ga yang gaw, shi kaw anhte hpyi nga ai lam hpe anhte lu la gaw ai, anhte chye nga ga ai. Yawhan a shagun laika langai lahkawng masum wa hti yu ga, katun tun sha re i, n galu ai. Lahkawng ma daw kaba 1 sha re, masum ma daw kaba 1 wa hti yu ga. Ndai gaw laklai ai lam langai hpe ngai mu mada ai. Dai gaw, Yawhan a shagun laika hpe ka ai wa gaw, i, nhten nga baw ga si ni i, hkoi rai kun, maybe nga baw le i, perhaps nga baw le i, ndai zawn e na, rai na kun, i, rai nhten nga ga si kachyi pyi n lang ai. Ndai Yawhan a shagun laika hpe ka wa gaw, kang ta dek ngan tsun ai i, ai nan re, shi gaw n ung ang ai, n ung ang ai i, ndai shi gaw, ndai shi a makam hpe nang gaw shi leng leng madun ai. Ga shawng tsun ga, ndai gaw ngai shaw dat hka re i, ndai kaw na, ndai ya hti ai Chyum laika gaw sha pyi naw, hpa hpe leng leng mada mu lu ai i nga yang, ndai gaw laika ka sara wa gaw, kalang ta shi, i shi a ndai Yawhan shagun laika ka wa gaw, chyi mi mung n ung ai, dai gaw gara gaw, shi a shagun laika mahkra gaw grai leng ai, dai hpe anhte wa hti ai shaloi, anhte myit yu ga i, kachyi mi mung makam de seng na, ung ang ai, nsen n rawng ai. Ya ngai hti mu wa ai Chyum laika gaw nga yang, hkye hkrang la ai lam lu la manit dai, kalang ta fix re. Nanhte lu chyalu re. N lu ai, hkoi lu kun, n lu kun, ung ang ai nsen shi hta n rawng ai, lu la manit dai. Madat mara na ra ai, nanhte Karai Kasang hpe kam let, Karai Kasang ra ai hku she akyu hpyi yang, madat mara na ra ai, Karai Kasang madat mara ya na re, dai hpe nang tsun ma wa ai, madat mara nga ai. I shi lang ma wa ai ga si. English kaw gaw i ndai original Greek kaw gaw grau ja ai i. Fix ai i, hkrak sha re i. Madat mara nga ai. Anhte lu la gaw ai. Anhte chye ga ai. Ngu ai ndai structure hpe lang ma wa. Ndai gaw gap ai hkrang hte lang da. Naw, Yawhan a shagun laika hpe ka ai wa gaw, ndai shi a na Karai Kasang hpe kam ai, Yesu hpe kam ai gaw, kachyi mi ma ung ang ai lam n nga ai. Hkrak sha re i. Kalang bai hti ga nga yang, Karai Kasang a mying ningsang hpe kamsham ai ni nanhte gaw n htum n wai asak lu la manit dai, nan nga i, lu chyalu re. Hkoi lu kun, n lu kun nga i, Yawhan a shagun laika gaw dan nga nsen sep kawp n rawng ai i, kaga gai naw nga i, ting ngai gaw, ndai kaw sha tsun ma wa i. Rai gaw shi gaw, makam hte seng na tsun na shi gaw, akyu hpyi ai lam hpe tsun ma wa. Karai Kasang myit ai hku hte maren, nanhte lama ma hpyi ga yang gaw, shi anhte hpe madat mara na ra ai, nga tsun ai i. Dai hpe anhte English kaw gaw confidence byin ai lam tsun ai. Jinghpaw kaw gaw, Ola Hen Sang gaw kachyi mi shai kau ai. English kaw gaw, nanhte dai hpe confidence byin ai, shi confidence byin ai, ndai, dai hku nan lu ai i, Karai Kasang ra ai hku she akyu hpyi yang gaw, byin nan byin na re nga tsun ma wa. Daw kaji 5 kaw na tsun ai i, 15, anhte a hpyi mahpyi hpe shi madat mara nga ai, anhte chye ga yang gaw, anhte hpyi mahpyi mahkra hpe Karai Kasang madat na re ngu hpe anhte chye ga yang gaw, shi gaw anhte hpyi nga ai lam hpe anhte lu la gaw ai, anhte chye ga ai. Karai Kasang kaw hpyi yang lu na re ngu na nang she kam ai re yang, hpa re na n lu na, ndai gaw shi gwi gwi tsun ai lam, shi a na i ndai laika ka sara, tsaban langai ten na i ndai Yesu Hkristu aten na laika ka sara, sape Yawhan nga yang Yesu a hpang nan hkan wa ai sape wa a nsen rai nga, shi nan ka ai nga, shi nsen rai nga. N lu na re, ung ang ai lam sep kaw n rawng ai. Karai Kasang ra ai hku she hpyi yang nang hpa re na, madat nan madat na re, i, hkan htan na asak mung lu nan lu sai re, lu nan lu na re. Ndai hpe anhte hpyi ga, ga shadawn tsun ga, ga shadawn i ndai ngai, Yawhan na makam hte ndai hpe ngai wa shingdaw na i n-gun lu ai, ngai nan lu ai. Ga shadawn tsun ga, machyi ai. Machyi makawk hkrum wa ai. Machyi makawk hkrum wa ai, ngai gaw ngai hta byin ai, dai ning gaw, nang gaw, i, achik kasha langai pru wa. Mau na zawn nga i, ndai gaw achik pru wa ai rai nga. Ya chyawm me gaw jep ai lam ni gaw yawng jep ta. Rai timung ngai, hpa re na ngai Yesu hpe n kam na, ngai ga hku kyu hpyi ai i nga yang ngai hpyi ai, ngai na kyu hpyi ga hpe ngai dum ai, n-gun lu na ngai i. Yesu shamai ya lu ai ngu hpe kam let, ngai hpyi ai, Karai Kasang e ngu i, Karai Kasang hpe ngai hpyi ai, nang shamai ya lu ai. Nang shamai ya lu ai hpe kam let ngai nang hpe sa ai, nang kaw hpyi ai re ngu. Mai na re. Ndai hku le i, shi a na makam hpe tsun mu wa. Nang ga hku kyu hpyi nga ai. Ndai gaw ga shadawn langai mi. Ga shadawn hpe na tsun nga, dai ni anhte majan pa rai taw nga, anhte a sai daw sai jen ni. Anhte na jinghku jingyu ni, Jinghpaw mungdaw kamsham ai ni, ya Jinghpaw mungdaw majan pa rai nga. Manmaw kata, Sadung Sama, Kanbaiti, Jahpui, Pangwa, Putao, Ginwang, Laiza, Myitkyina, Waimaw, ya Waimaw sham, Waimaw hte i ndai Pangwa matut ai lam ni, laja lana gasat nga, gara hku kam na hpyi nga ai. Ngai gaw ja ja hpyi ai. Karai Kasang e gaw nang majan jau bu kaba re ai. Chyum laika gaw Yawshu hpe majan woi baw ai shaja re ai. Ga shaka dingsa majan woi gasat mat ai Israela amyu masha ni hpe padang woi dip ai Karai Kasang re ai. I kam ai rai. Dai hpe kam na hpyi nga a ni? Shamai ya lu ai Karai Kasang re ngu hpe kam na hpyi a ni? Shing rai yang mungkan a hpaji hpe sha kam na hpyi nga ai i? Mungkan a hpaji hpe kam na hpyi yang mung mai ai. Ngai kanu num ni hpe gaw tsun ga i. Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai i, nnan dinghku de wa yang gaw hkum mali ning ram gaw nga dinghku de sai rai. Ma ni machyi yang ngai, ma ni hpe ngai lu sharin bang dat ai langai hpe ngai galoi ma dum ai. Ma ni hpe ngai lata kaw tsi tawng bang ya. Lata kaw tsi tawng bang ya loi ngai asan sha tsun ai. Ma ni marai hkum hpe ngai shadum ai. Numsha, ndai tsi nang hpe n shamai lu ai. Rai timung, ndai tsi kaw chyeju, Karai Kasang a chyeju, Yesu a chyeju hkan nang ai rai yang chyawm ai gaw, ndai tsi ndai nang hpe shamai lu ai. Dai majaw, anu ni kyu hpyi na lu ga, ngu na ngai gaw ma dai hpe, ma hpe i machyi ai ma hpe lata kaw tsi dai bang nna, latup na galoi ma kyu hpyi na tsi woi lu ai, i bran ma ai. Rai yang, dai ni ngai kanu num ni hpe pyi yang, num ni hpe woi wa ai rai nga. Kanu num ni hpe ngai sakse woi hkam ai. Dai ni ya ma ni yawng ba mat sai. Num wa yang wa ten, ramai ni hkrai rai wa nga ma ai, num la ten ni rai sai ga rai nga, yawng hkra, lai pyi lai wa nga masai. Ma ni hpe ngai dai ni maram yu ai, shanhte lata kaw hpa mi sha yang sha tsi nga saga na lata kaw bang ai tatup mi di na, hpa baw hpyi kun n chye hpyi mu wa, ngu jang dai tsi sha. Lu prat kaw lu bang kau dat ya. Karai Kasang shamai lu ai, Karai Kasang dang di ai ngu ai makam hte hpyi ai rai yang, dai makam nang hpe shalawt ai. Karai Kasang gaw majan ndai hpe shangut ya lu ai re ngu ai, majan ndai hpe shi woi gasat ya lu ai re ngu ai makam hte ngai hpyi ai rai yang, Karai Kasang hpa na dai kyu hpyi ga n madat na rai. Hpa majaw shi dang di ai wa re hpe ngai kam ai le, shi galaw lu ai hpe ngai kam ai le. Dai hte sa na, dai gaw ngai hpe shalawt na lam re. Dai gaw ngai a sak hkrung lam hpe woi karawt shaw na lam dai sha nga. Dai ni dai hpe anhte sak hkrung lam kata gaw myit dum ga. Yawhan shagun laika hta Yawhan tsun ai dai re. Yawhan shagun ai laika ka ai wa gaw grau pyi ja ai. Madat na re, madat nan madat ai. Kachyi pyi n shai ai shi na matu, ung ang ai lam n nga ai. N kam taw, Yawhan shagun laika, hti ga, 1, 2, 3, daw kaba 1 gaw, daw kaba 1 shagun laika gaw, daw kaba 5 sha rawng ai, nga mai gaw, ngai ngai sha re. Yawng gaw dai nsen grai ja ai hpe mu lu ai. Anhte kaji kawoi ni, anhte hpe shadum sharin da ai. Ndai ni hpe anhte n-gun la sa wa ga. Dai hta n-ga na i, matut nna, dai ni na mungga hpe i, hpungdim de du re na sa wa yu ga, nga yang, Hebre laika ka sha wa gaw, makam masham ngu ai gaw, anhte myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut kau ai. Nang Karai Kasang lata ap kau sai, myit mada let kyu hpyi ap yang, byin sai ngu na nan gap la ai. Karai n mu shi ai arai ni a lam tau chye kau ai, hkawn chyalu rai mat ai, makam re ai. Shi dai hku tsun yang, laika ka sara, kabu gara laika ka sara Yawhan gaw, asan sha re, kaning re ai makam hte rai tim, ya nga ai kachyi sha re hte rai tim, Yesu hpang de sa wa re, shi saw nga. Shi a ga sadi hpe manoi u, shi a mungga hpe sha maga u. Lamik kumla gaw hpang e hkan na ra. Lamik kumla byin ai shaloi gaw, na makam gaw grau na kabu ai hte, dai kabu ai gaw hpa hte ma n shabung ya lu ai, myit dik ai hte rai na. Ngai gaw, ngai na mahkrum tup sha ngai chye tsun dan ai i. Ngai lai wa sai bat shawng e, German sanpoi dung ra. German gaw requirement rai nga i, German. Maning na semester tup German galaw ai, grai ba ai. Rai na dictionary sha lang ai rai majaw, vocab langai ma n masing ai. Grammar structure ni gaw lu ai. Rai timung, ndai German mung n nga hkyak ma sai, ngai grai pawt mayu ai, n kam htai ai. Ngai masha kaba ni hte anhte secret text meeting nga ni shata mi hta kalang lang nga ai. Dai kaw ma ngai dara yu ai. Ndai gaw, i translation grai mai le, hkum galaw sanu a de, htai ra. Na yi hkum manga htai ai. Lai wa sai, ndai, lai wa sai bat ne, dai shawng bat kaw htai, ngai Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Ngai gara hku hpyi i nga, Karai Kasang e i ngu. Ndai German, ndai na a mungga hkaja gaw, akyu nan n rawng sai she re ai ngu, ngai hpe sha-awng u ngu. Ndai shajan re ai ngu. Ngai hpa i grai ba ai, dai sanpoi htai na matu kalang bai, ngai hkaja wa ai, grammar mahkra hpe kalang bai hkaja ai. Jawng laika hti ra ai gaw kaga, ndai a matu hkyen ai gaw ga. Ngai Karai Kasang hpe dai hku nan tsun ai, ndai shajan re ai Karai Kasang gaw, ndai ngai hpe ndai kaw sha-awng kau dat u i, awng n awng gaw n chye shi i, ngai hpe ndai kaw na shalawt u, ngai hpe karum la rit, ngai hpe ndai kaw ngai hpe lam woi rit, ngai dai hku nan ap na kyu hpyi ma wa, kyu hpyi let ngai dung ai. Dung dat jai shaloi shanhte option lahkawng hkrat wa, grai le i, dai ni na ni, gara hku di da nga, PDF nga yang, anhte kalang ta ChatGPT, Grammarly ni hkan e copy paste galaw yang, yawng translation mai pru, shanhte chye, dap pung gyet na sa da, achyang re ai mai sa. Gara hku nan mung n mai lagu yu i. Dictionary sha saboi ntsa gaw, shanhte gaw dai hku nan job jep taw nga i. Zoom hte htai gaw re i. Rai shaloi ngai lahkawng hpe mu ai shaloi ngai kalang ta, kalang ta hpe kyu hpyi ai, dai option lahkawng. Langai hpe ngai yu dat ai, nye myit hta, kalang ta tik nga ai, ngai nambat lahkawng option hpe gra sha di yang, hpa mung kyu hpyi na, nambat lahkawng option hpe gra di na rawt htai ma yang, ngai chye chyalu wa rai taw. Awng na re. Ngai chye chyalu, ngai chye chyalu i, ngai hkaja ngut chyalu, dai kaw pru wa i, theology hte, theologians nga ai, ga si hpe dara hkat ai lam. Ndai sha re i, dai re majaw ngai, atsawm sha htai i, atsawm sha htai kau dat e. Ya, hpawt hpang na bat gaw chye na re. Awng na nhten ngu na ngai kam ai i, ndai ja ingnau ra mai nga na, gara hku nga na i, jahkrat kau yang chyawm me gaw, chyip ai rai sai i, dai chyawm me gaw n chye i, atim atsawm gaw lu hten. Ngum yu gaw, namik kumla gaw, hpang e she hkan nang nga ai. Nang na makam hte i, nang gara hku kam ai hte, shi hpang de sit sa ai. Nang gara hku kam ai hte, shi ga sadi, shi a, shi ntsa gaw, ngai tsun mayu gaw, shi a ntsa i, nang gara hku kam na, chye na na, nang sit sa ai. Dai gaw nang hpe galaw shaw ma wa na re. Dai gaw nang hpe awng dang ai de, dai gaw nang hpe padang hkrun lam de, dai gaw nang hpe kabu gara de, dai gaw nang hpe awlaw lu ai lam de, galaw shapraw lu na gaw, dai makam sha rai nga ai, ngu hpe Yawhan gaw anhte hpe i ndai mabyin kaw na sharin ya nga ai re, ngu hpe myit dum ga. Anhte gara hku kyu hpyi nga ai rai, anhte a kyu hpyi e nsen, marai hkum a nsen hpe Karai Kasang madat ai, Karai Kasang na ai, rai timung, Karai Kasang tsawra ai ngu ai, nang kam ai i, Karai Kasang dang di ai, Karai Kasang galaw lu ai, Karai Kasang hpa rai na n lu na ngu ai, ndai makam hte sa ga, dai gaw nang hpe woi karawt na makam re ai. Dai gaw nang hpe gawgap woi na makam rai nga ai re law. I, mungga hpe ndai sha gaw hpungdim sai re, yawng hkra hpe grai chyeju kaba ai. Yang gaw, anhte kyu hpyi ai de bai matut na sa shang wa ga. Ngut jang gaw anhte galaw ra ni mung grai nga na nhten, anhte kyu hpyi sa wa ga.